Wilsatai na·simangko rimchaksoa ia angni Rongkhang Vlog YouTube channel-ona. Da·alon ong·a Robibar, Sunday ba Easter Sunday ine agana, Easter Sunday ong·gipa biapchina re·angenga. Easter Sunday ong·gipa biapchina re·anga inode chingade ba ia Rengtama number 10 mondolide gilja noko cha·ja, mandi nokosa donata. Unigimin ua mandi nokosa alaniko daken. Unigimin da·o anga da·o ua pringoni kam ka·anirang donga. Ua kam ka·giparangko anga on·tisa vlog ka·gita nina ba na·simangna mesoketna re·angenga. Ianoni bang·e chel·ja, minit 5 ba minit 10-rangsan nanggen. Una skangba, ia chingni da·o angni i·bagipa a·palangko na·simangna mesoketna. Nikenga ian chingni Rengtama number 10-ni a·pal. Mikchreta, salba ding·enga, nina name man·jaenga. Ian. Ia, nigipa. An·ching joljol, da·o an·ching kam ka·gipa biapona re·na. Ian Rengtama number 10 B group-ni gilja nok. Ian anga da·o sokbajok, da·sal ia Easter Sunday-ko alnagipa noko, niataibo noko. Hai an·ching da·o mi bijak song·giparangko, be·en gitakgiparangko nina. Ian Easter Sunday-ni party-na me·su samjak gratgiparang. Hai, niatbodana i·chanko. Oh, ya. Iade mi bijak song·gipa biap. Da·o be·en gitakgipa biapona anga re·angjok. Ia koirakode notice sugani ra·chengbo sengnajok. Ian wak be·en gitaktokenga gimikan. Da·alni Easter Sunday-ni party-na. Ari be·enkode ratongjok. Ari aksa ja·pong dona ratenga. Ari cha bika ratongjok. Gimin song·nani. Ucha jaba song·nam goto wal chajok. Aro sku. Suna gotiko. Apeng apa kita? Iakode tali ripge aganjana. Iade sospen dongode bika. Rim·a kal·ade, gimikni rim·a kal·an tik donga. Aro namen ka·ba ka·enga. Aro sokaba ia gimikan, gimikan. Aro minir to kusumangon ratjana. Oe ba. Da·al kusumang ratakon ba? Oe. De ong·aijok. Da·al ha. South Indian ni hero rang ni. Ia da·o mi song·engjok. Gilja meeting aro gimik isap kitaprang dakarang gimikan matchotjok, ka·anide da·ode cha·aniko daktokengjok gimikan. Kaja. Giminde tangka tangka. Iade. Da·salni Easter Sunday-ni party-rangde matchotjok. Da·o uan cha·e ringe matchote party ka·e matchotima uan da·o nokchina joljol re·angga·kengjok. Da·o matchotaha gimikan, da·ode maiko aganani dongjajok. Na·simang ia video-ko namnika ong·ode like, share aro subscribe ka·pabo. Nisenggipa sakantikon mitela.